O hayungo achai phaigei jerai phangsini ma babu bai phirungui to bujaka lekha porigei kolok kotor ungdi okra chakrano borom runa srungdi hamya samung khaini bai ta gadaldi kebono chaya samung khlaigei tongmanuke khorang tisari kebono jingjalo khlaigei tongmanuke chuba churudi hunei to phirungui to bujaka phiaba sakni imangno mwkthang sunam thani kebono kirigei lachigei sakni samungno yakari rodi hunile tabok joratei phirungjayakho aw saimano tini haijorao bini tolao kalagi matongkha o tolao kalagi tongmani sakskano kechen gosmania o tolao kalagi tongmani jotoni sago saksi singna sikang kotorma jingjalo phaimano kategei hormanisi जों कायसा सानाय ककबरक YouTube channel जों नायमान खाजे सिनि जे नग्रायनो लामसुमानि आबनो जेबाबे ब सेलेंगै कमेडि खालाय फुनुका आबो जों सिनि पुलिस प्रशासन अर्थात आइननि परामर्श लानानै पदक्षेप लानानै सिनि क्लाब फायै बल सिकार खायफाय आंखांके जों बनो माब्रगला आगामी दिननि लाइभ बेलायखेनो कथिनंनाय जों साइमानो जे borok buphango kanai bonong buphangni kalainai je borok tiyor yognai bonong tiyo bo kulugnai je borok video snamnai bonong video snam thani bolbo ungnai jora bai baksa truk angba ani content no teibo improve khaini tongo je borok ekdino ani video no nugoi chajaya ungoi comment hamya khainai tini bo ani video no nugoi entertain khaiye kaham comment khaini tongo Asik hamjakman norokni mohai comment no nukhangkhe tei video khaliya hnei wansokui tongphano bwkha tongui mania haini hai toisa thangsawi phaiphio khoroksa khorokni ani video no chajagya ungoi insta tei messenger go hamya comment khaine rono ang sanamusugo norok ani video no asik no chajagya ungoi tongkhe norok ni bagui video ni tolao comment box tongo a jagao norok tamo suinai sui mano norok ano personal khai hamya message khaigei nini bai ani keboni phanung lab gerui Hello, ini angni rono phununai maharani elakani muhuk sei gada YouTuber boni channel ni mangka Sanai Kokborok sai tong video delete khaini khaire dia ni na bajaga siu ni na tawo lagi ni mang Sanai Kokborok phang tong kong spoil phang tong da je video delete khaini mother chut laure bank ter norok no koina musugo norok bo nini live nini kaham lama nai tugui thangdi angbo ani live ani kaham lama nai tugui thangnai abo haike kebono personal babe hamya message khaigei video snamoi share khaigei nini bai ani keboni phanung lab gerei bayap song norok no teibo entertain khaina hnei mani kothok video snam thani norok ni mukhango srapsani bagai phanung wariksa khlaine hnei video snam thani ulta angbai baksa ani amani bo muktik tini klai thangkha haipanung kunung ya obo hai chikon problem rok phai ning tongnai o chikon tete problem ungui tongma bagai ang kisa tini demotivate ungjak bayap song ang tini haijorawo norok ni chubachu nangui tongo norok ano chubachuridi aw angbo ani video no improve khaijengnai tei kwbang man tongkho tei ang ani video no day by day improve khai ning tongo tei khai ning tongnai tini ni siming video phaina sengsinai bayap song norok sudu ano loge simisi rogui tongdi norok ano loge rinai nyable माँ एक दिन दुनिया का सारा सोना तो मैं ला कर दूंगा माँ। अच्छा ठीक है, अभी तू सो जा, कल सुबह जाकर ले आना।